te hi. Pathen phattheibohna, Bible a adon te ho toh, damthei phattheina chan thei dinga pi ahi. Bai. Jong le, naote mina ka pe ahi. Boi, hung nang de, boi. Ya, bu nang de, ang nang a. Ai, nang ni de, on en ko wa hat hi a. Chu pe mo, pe mo, ti dan no a, ka bol thei chu nu hin. Ti nga hele. Bon le chen jong chu a to pe chu ka ti hin ni vang a chun. Ka ti chu fan chu jong ye chun a bon a chen di jong ka te thei te pu jong de. Ka ti chu ti nga hele. Pon sil pe le pha chu pha chu a val um lou chu. Nao te bon na to ni o boi hi. Bon na ti chu te na ka cho pan hi o boi. Ki cho ne win te ka te a. Ka cho lou hin a. Chan tu ka ga bol thei sun hi ni. Ka bol min keiman kan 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 phong ka in. Abanin tao ding a hi jong hiche maicham ho hi. Keiman jong kan do de pung ting ama vang program ni nei na lai in ting jong ama chal be ding. Sun lam teng a hi jong le hiche whole program a hi kin thempu i nei u ahi jeh chun, hiche kin thempu chun hiche maicham a thilto ho jouse hi sun a maicham thilto chu toh sun teng a hi ama hiche maicham a hin kan doh pe diu ahi in. Hatchungnung pen kahinna le kadam. Vanchung thenga um lungsetna le ngailutna. Pathen, Hepa hin pen tuni sing ka. Hepa. Hepa. Na lungsetna thum ding e, nge ding e. Malsomna lai ding ka nei peh. Boinu a kona. Malsomna lai ding ka. Nei toh amani a kona. Na samsa hiche. Chaupa pen tah hat boi hin. Amani tah jeng jong. Nangman hiche, tahsa dola katunu, hat boi hin. Pakai, dam thumna dingin ahung kalsong. Nu noi tu jong chem lou a Pakai. Ni bol thei kanei pon, toh thei kanei pon. Oh, hinkho le phat sana dangka kipe ding lang, sum le sel ijat kipe jong le bang. Tuni chan geiya api apu. Ama vang le Hepa. Tahsa hina dola ding. Keini api apu ten ni hin. Nangin nei sohpeh jal in kakipah, nangin kathangvah e Pa. Hiche katunu hat boi hin Hepa. Nangma lungset tah in Pakai. Tua kona api apu. Kona nangin damthei phattheina, Hepa nangman hin hung khanglenna Pakai Pathen, anu apa api apu choi hoi le. Nangma semtu Pathen, Hepa loupina pho a hin khankho hin pui theina dingin nangma. Pakai, nangma hin min tin lungset ngen ama ding katao. Hinkho hi Pakai, atahsa dam nangma ho jouse jong pon bang hinkho nangma nangin dam hin pen tang ne lungset ngen. Na phattheibohna chansah in lang. Hepa, hiche hat boi hi. Nangma hin ve te min chonse le di mo. Na dinga hinna le lhana neilou jongle Pakai Pathen. Nangma hiche katupa, Kai Khotin Thang dinga Hepa, keima tahsa a pi nu han ko le na dam jongle Hepa. Nangma na phat ma pui. Na lungsetna thum thei nalai a phat loupi nei musah a. Hiche maicham a kona Hepa, katahsa pumpi thenglou le pol te. Na min kouna dinga jong lom lou jongle Pa. Nangin kataona nei sanpeh lang nangma. Namtui banga nangin kataona. Achunga nangman hin vaihom in ti. Abani le Pa, hin ve temin, hiche. Hepa, katupa. Kana Hiti chun he Pa, nu apan, nangman na phatsah dungjuiya Pa, nangman, nangman hin tahsa veisetna le bolsomna hin achungin natongin Pakai. Nu apa pi pu jong lungdong lungjing in kho le phat amang jing jeng uve Pa. Nangma lungset tah in nangman malsomna lai atahsa dammo veisetna he Pa, sung le lai gil a he Pa, umte ho jouse nangman hin sopdam te in lang. Na lungsetna jal a Pakai. Kapi kapu te ho dan a kona chu Pakai, pasal chu gou lo ding, anu apa, api apu lungngapna ding a Pakai. Hiti chu nangman nei gon bang uva o, phung le chang a kisutna hung ja. Nangma lungsetna jal a anu apa dinga kingaina le api apu te dinga lungmon lhamon na he Pa. Ahung chan thei ngaina ding hiche katupa Kai Khotinthang hi Pakai. Vang le phatthei ho jouse hung bol na. Tuni jingkah phat a kakhut theng lou le bol te. Achunga mama na kataona lungset a isan te dinga Pakai. Anga kathu. Nanga vang le phatthei boh peh a, tuma na panpi na ngaicha katao peh nau le. Kathum peh nau nangma lungset tah jeng in. Kataona na van laltouna a kona gimnamtui bangin neisan. Tahsa pumpi theng lou le bol te na mina he Pa, nangma min kouna dinga jong lom lou jong le Pakai. He Pa, nangma khut a ahin dam kho nangma na ching peh a. He Pa, katahsa pumpi theng lou le bol te mu dammo veisetna leiset gam hi. Hiche ho lah a kona jong dammo veisetna neite ho jouse jong lah mang peh in lang. Nangma tahsa le lhagao a na phatthei bohna chan theina dingin hiche Kai Khotinthang katupa hi nangma anga na phatthei bohna le nanga damthei phattheina kathum le achunga nangman hin vailhun in ti. Hiche maicham a kona pansa na panpi na ngaichan katao ding ahi. Abanin he Pa, hiche na lungsetna jal a o, he Pa. Api apu anu apa, kipana le Pakai. Nangma lungsetna kho hin khan kho hin puja. Pena kona nangma lungsetna donga tuni chan geiya tuni jingkah phat a kakhut theng lou ta le bol te ta hi jong. Nangma jal a tuni chan geiya pi le pu te anga hin phatthei a na koi jal in na min kathangvah. Ban kit in he Pa, hiche kipana le nangma Remjo hi, api nu na dei jong, api na kisah hi. Nangman hinkho damkho ho nangma khut a um ahin. Leigam a le lai sungse ahi. Tahsa le lhagao a dammo veisetna to thei ahi. Hiche vannoi gam a hi le gao tamtah lah a kona na phatthei bohna achan a, atahsa le lhagao hung khangtou va, nga gollhang hung hija, hitia chu ama jong hung seilen a, anu apa choi an le api apu te chengse choi an hija, nangma phatthei bohna changa nangma choi an mi le nangma a dinga na lenggam a dinga manchah loupi tah hung so theina dingin, tuni jingkah phat a pi le pu keini hatmo le lhasam hin nanga na va, nangma vang le phatthei bohna thum peh in. Tuni jingkah phat hiche maicham a kona pansa, hiche katute chang dinga na phatthei bohna thum a kataona lungset a isanpeh na dingin nangma anga kathum in ahi. Aban kit in jong he Pa, hin ve temin tuni jingkah phat a kathilbol kanatoh ho hi. He Pa, hiti chun malsomna lai gilgal neipeh u boinu Kimneinga ama tah jing jong. Hiti chun, hiche tahsa dol a, keiho jong insung khat hilou le, kholai khat a lengkhom ihi jongle bang, mi phung dang changin hiti chun mi insung lo in ana chedoh tan, ama jong hiche insung a lona te insunga jong le lhasam ahi, hijeng jongle tuni chan geiya Malsomna lai gilga phattheiboh nachangsah te ho chunga vang le phatthei thum dinga hung kalson nauva, ama le apasal ahin, cha le naote ahinkho khahna diuva, nangman lungthim pha pen lang, ngaitona pha pen lang, hitichun nalenggam a dinga, hitia chu cha le naote jong, hitia nangma manchah loupi tahtah jeng le nangma choi-an ahin so theina diuvin, a insung uva Christian insung hung sohdoh hen lang, vel le phattheibohna insung hihen lang, venga ahile a insung hi mite ho kihilna thei le phatvet banga mite ho mu a, akilahdoh jing theina dingin a insung u nangman phattheiboh a malsom dingin, eihuhhing hatchungnung ka Pakai Jesu Christa min thengtah in nakoma kahung tauve. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Teng le, atong ding, atham ding, mopo ding, lamkai ding, a ihon ho jong, kitup kei cha, hiche lai mun iga loupi thei jeh jong, amaho jal jong Pathen athangvah in ahi. Anina a dingin, hiche laiya ajou a u kapu, aboipi, ngahnu changsan kisun chu kaga seidoh nom. Ajeh chu kei jong chanu kanei khat lele Songlu, Nagaland Songlu a chun a hinkho ana beiyin, hiche nikho chun koima dang jong aumpon, kei lele bou kahi. Ahivanga chu, khopi sung hen lang, tengle haosa upa lukang bu bu jeng jongle, ken kasei chu ipi ham, in alut lou lai jeh a chu, tuni nikho a hi, dan dungjuiya, manbul chu nakoi lou uva ahile, Mangjel kiti a vui thei lou ding ahi. Kachanu chu in lut lou lai jeh in, ami phung chu chang hen lang jongle, aman akimu lou lai jeh a chu kachanu chu changsan a kavui ding ahi ti chu kasei in. Ahile amahon jong agel u le, khankho a ichena dol u ahi jeh in, hiche lai chu agel boi pouvin, amahon jong achong uvin, atham uvin. Hichea chun, tuni nga kona kachanu hi, nangho phung le changa kapedoh tai. Hijeh chun, Chongneikhol, Mangjel tin nakivui thei tauve, tia chu akiseipeh in. Hiche dungjuiya chu tuni nga jong hi, hiche kachanu ngahnu hi, cha jong thum lang anei tan, kum tampi ana che tan, hen lang hijongle, ama hi, tuni nikho a hi, hiche a in lut masang se chu, keiho khut a um tobanga um ahi. Hijeh chun tuni nga konin, tuni nga kona hi, hiche chanu hiche laiya kisun a, ngahnu changsan kiti chu, tuni nga kona mi upa hina dol a chu, tuni nga kona hi, Kimneinga Doungel tia, amin chu, najih u ngai tante, aphung min jong najih tha diu tante. Hichan se chun jih jong leu chun, keiho gel a chu, changsan a bou kakoi e ti jong chu gahet diu hin tin, hiche chu galungkhampi jep u jeh a chu, themkhat a thil umdan kaga sei chu ahi. Amen. Tonda ga kona i ngai bang uvin, tuni phat le nikho i ga man lona pen u khankho nikho thodol in. Insan lang bebul tubul ho ti nga hile, a haosa upa ho kikou khom a, min man le bol ana khum a ana chai ji. Ahinla tu khang in eiho Christian tahsan chate ahiuve. Leiset lenggam a kichai thei hipouvin, lhagao lenggam hinkho jong hi i umna diu, i touna diu, ijakai jouse hi Christa nungjui hipouva hi seidoh ding, phongdoh ding, chuteng le ngaichat tamtah nei jal a le cha le naote ho mi insung lo dinga Pathen in eina jangkop nauva jong lolhing tah a panlah theina diuva maicham hi ina got u ahin, hijeh chun athupi mama jengin, tulai pao le aneo hih beh jengin tunia i program hijeh chun maicham jong keima jong hi mihing jou kahipoi. Hijeng jongle la mopohna dol a houbung sunga Pakai lhacha natong dinga dei le nge ahiloule Pathen eina tun eina thao nung ahi jeh a chu, inneiten jong ngailutna neitah a phat iga peh nauva phat chomcha hi ikimancha diu hin, hiche sunga hin pona tah jeng le gelgil tah jeng a phat iga man diu kanom in. Na lungsetna loupi. Pakai. Insung mite, Pakai. O, lai gilga phatthei boh ka nau ti nga. Pakai, henge, tahsa hina jenga jong ka vet uva hin. Dammo veise puma hinkho man chungchang a tuni phat hin. Pakai, Pakai tom ka khankho uva in ho. Ma vang chung chon hin. Pakai Pathen, tahsa le lhagao a phatthei boh thei nangma hi. Bela lom tah nahi ti hi insung miten het jal u. Damna pe nom uve, haona jong pe nom uve. Hepa, insung a phatthei boh jong achansah nom. Hinle la keima hoa kon ahi thei lou ti in ti in. Pakai, nangma koma hin maicham kin loupi tah jeng a kong in keima mila jong mi lhasam pen jeng jongle lhacha pu hin o, tuni dan tah hi Kapa theng tah jeng. Achung uva khut ja a Pakai Pathen, leigam hen lang lhagao lenggam jong phatthei boh achan uva. Damlai nikho kanei sung uva hiche Pakai chonset thilbol theina hi le gaonat le sat eisumo thei ho uva kona hi Pakai, nangman nachom khen a, itha nalungset jal a Pakai Pathen, nangma lenggam thudol a hatah a kimanchah thei diuva phatthei boh ijakai jouse nangman hin boh dinga nalungsetna panpina ngaicha kataopi ahi. Hepa, tuni jingkah phat hin amaho a dingin Pakai Pathen, maicham thilto kanei u. O malai mite hon pumgo thilto tua nangma anga asan bangin tuni Pakai ka maicham lungset tah jengin kapu Elijah maicham nasan a Pakai toh molsona la bangin lungset tah eisanpeh uva phatthei bohpeh diuva nakhut a kahin lhan ahi. Nangailut Lhagao Theng tah thilbol thei kaphatna jouse eisam uva tua kona tutung jenga jong Pakai se katunu chunga dammo veiset hon naladoh peh a thanom tah phat hi kachai uva lungmonga Pakai Pathen, nangma kavahchoi diuva katoh kabol jouse lolhin eichan diuvin, eihuhhing Pakai deitah Jesu mina neiya kathum ahi. Amen. Kan tu ka phang man hin tin. Phattheina tincheng kamu na. O ka Pathen hatchungnung nahi, eichan ngailutna sangpen jal in, O Pakai kakipah e. Sa jong ngol bol thei lai tah a chu. NC hi lon chi hi. Va phol lu nei a nei lu ti banga. Keiho Molhoi kho a dinga chu. Tu hin Pathen jal in lasa thei tah tah jong chu ana um thou tan. Hiche lai a ama hi. Molhoi te chun. Ka kisunpi pen tah hin. Ama nei dalha la hi le. Kilunghem ngam tan, hijeng jongle Pathen in, lasa them jong nungah chapang ho hin sep doh pen tuni chan gei hin kin le dong hi jongle, ama na um te hi jongle, nom te ni kiti kha jin thei jin. Ahin le la, hom hao na lien tah sa um tan. NC hi lhom mong mong hi ka ngaito a le. Ka sung uva nungah, phalai lai ho, na kipui, na kipui. Nangho lang la khat cha le kipui doh. Nute ho jouse jong ka lung aphamo gam ta. Tuni ahin ka gel a ka ngaito. Chanu mi thum lang hi, NC langa khu na kipui mang u hita. Hin na la, ka kipana pen tah chu. Chanu mi thum hon NC la khun ko chom che en ji nen. Ahivangin tuni chan gei la. Phatah vang setah vang chu kihepoi, ahivanga hung jam a bei hel a tuni chan gei la. Hinkho aman theina hi ka kipah behseh in Pathen ka thangvah in ahi. Achenga hile, ngahnu te ho jong, Pathen thu en lang tahsa thu jong eiti sanga, Pathen thu le la jong hegil hilou le, seina sa nang them tah mai chu nahi, nahi in, nun le khan jong hi, mong thah ho dinmun jong hi, isan ham chu na khel u tam, na phat u tam, na chet u tam vang chu keihon ka mu kha tapoi. Hijeng hen lang na tuna, nute ho society te hon ka sei nom pen le ka hilchah nom pen ka sei. Pathen in mihem khat chu, insung miten ki-it hen lang, khosung miten kihom to hen lang. A insenpi ding le, lunggel ngaitopi dinga sempeh kom chu jon lou thei jal a chu na che hitan. Hijongle, chenna bolna khu, khosung le veng sung hen lang, insung hijongle, hoi te keh a, nu le pa lungset ngailutna, u le nao kingaina thei, cha le nao te dinga monpi um minu hi ding, Torah, Thuchih bung 31 in, chang 10 na asei banga, numei ji phatah khun hoiya kimu jou ding ham, Chuna, ti a sei banga chu numei ji phatah hi leiset chunga hi koima cha chu mu jou lou ding, itobang in pha lo ding iti jong le, mihem chu chamkimna um pon hijeng jong le. Eiti jong hi, nga sei dinga chu, kipha tam, kise tam, mi khoh tah, mi phalou tah, kihi thei hin. Hivanga chu, hiche jouse chu, phatna, setna chu, kikhel ahi ta. Tunia hi nangho hil thei ding kahi ta. Ka phat lou jong le, ka phat lou chu kipoh ding, ka phat jong le, ka phat chu kipoh ding. Hitobang khat na chu, hin ko ti nang hin. Mi, eiti jong li le cha nei ti chun, mi phatah le, mi nunnem tah dinga i kigel noi. Tunung sanga i kum hung tama i lunggel hung pilhing cheh cheh phat nai. I insung hen lang, i te i khang lah hen lang, sopi unau lang, bol thei tah i kigel noi, jachat tah jong ma kipoi poi jong ti um le. Hitobang khat na hin ko ti mang le. Lunghanna khat jong chu mu a, phulo a, hilou le, seikal kinga lou le. Hitobang khat na mi, i kum a chapan toh kitoh a, lunggel jong lhom a. I kum hi hung pilhin cheh cheh teng, lunggel di dan, hilou le, thusei dan, thungai dan ho, bou kithi ma. Ka ding jong ka ding sot thei pon, ka tou jong ka tou sot thei pon, ka hai jong ka hai khum thei pon. Lam ho jong, keiho umna chu. In mi lhom kahi jeh uvin, teng le ta, eiho banga ga kipun khom na behseh um lou. Nupi ho jong la hi ka mo sa tem tem lou. Ka jin jong kona hi la hi ka sa kha lou bang bang ka. Tu langa hi ka kai kikhop ho teng khat vei vei em mi pe ji le. Chu ho teng la kisa ji. Tuna hin ka nao hi dam ka sa, ama hi ka sa sa nom hi. Kei hin ka ong a lem va leng dan kei le ken nao khat ngai nom ka pon. Hijong le ka loi ka gol cheng hin, khat nei hin, nei hom thona jal va la khat behseh le nei ga ti va hi le. Ka kipah in, an dei banga ka hai lhung thei lou jeh in. Ka nei masang khon kiti le nei japi da vin lang. Ka nasa khom khom lhon jeh in keini dingin jong kimuto hah behseh hi chun. Ko neng to. Khat hin sa khom lhon ing tin ka kichu man lhon lou hin ka hin sa khel lhon lou le. Nei oimo hi vin lang. Pathen mina khat hin sa khom ding hi. Ka u, hitabanga dan thing jong ana tup ahin, cassette sem dinga ana tup hin lunggel tampi ana nei ahin, hijongle insung genthei jeh in imacha ana molso jou tapon, hijongle tuning nikho a, ama vang thumpina le maicham sempina program kimanna a houlim thei a ka um jeh in amasapen tah in Pathen ka ga thangvah in ahi. Chujongle tuni a ka kipana kit khat chu ahile, houbung lamkai ho ahin, tenga ahile, ka pi le ka pu ahin, tenga ahile, gamkai pastor pa ahin, tenga pastor nu jong boi lheh jongle ahung doh thei in, tenga mun chom chom a ka nu neo, ka pa neo te ho ahin, Teng le ka uneng te ho ahin, teng a le ka ni ka gang, ka nu ka pa te ho. Mun chom chom a kona ahung thei lom se, i ga hung khom uva hitabang a. Kin loupi tah i ga man ho ka kipah mong mong jing in. Ka lungna jong achim in. Jeh in amasapen tah in, mun chom chom a kona hung gelkhohna nei tah a, hung kalsong ho jouse, u le nao, nu le pa, ni le gang, pi le pu te jouse chungin amasapen in kipa thu ka ga sei masa in ahi. Ahin, ka o hi alim neo vang hin mi lungkhoh ahin, kana kivop lhon jeh hin, ama hi neocha khi a kon hin anung hi kijui, kijui jeng ahin, akingai jeh jong chu hi val lou in, kikichat jeh a chu, kijui jeng jeh chu hin, ama hi neo va, aneo va lungkhoh in, ka beh dam tiang la khut alhun toh kituh jeng jeh hin, hiti hin, neo va kon hin eina som uvin ahivang hin, itiham akingai a chu hin, eivo uvin, eipho uvin, eihil uvin ahivang a chu, eidalhah got jong leu kikah kit jeng ti hin, ana kingai mama jeng jeh hin. Joujang a ana kium in ka nao Lulun hi school ima akai jin, teng a lam a ana neo jep jeh in ama toh ana ha kivop be pon, kei toh kana kivop jeh ahin, vai kikon khom jeh in, ahilou va ahile, hoilang lang che ding hijongle, ka kivop lhon jeh in hiti hin, twikhai hijong ahile kikilha kang lou, twikhai na dungchan gei a hiti ahi, ama nung hi akon jong ana kijui le jing ahin. Pathen jal in, Joujang a kon in ka hung doh kit uvin jong, hiche lai a ka chen jou uva kon in jong, koi toh ka kivop lhon jing in. Hitin vai kon jong ahile, ama nung hi akon ajang a chu kijui ahin. Ka ve lhon jin, CPF dung a che ding hi teng jong ama nung ka jui nom jeh jeh chun, lou hi keini changseh jong ka geh lhon jing jeh in. Hiti hin ka u hi toh kana kivop lhon jing ahin, tunia ka seidoh nom pen chu ahile, tunia hi Pathen jal in kei jong mun chom chom a houbung mi ahilou le mi tampi het in ka hung umdoh thei in Pathen vahchoi la jong ka hin sah in, hichan gei a mite masanga ka dinna lou ding, ka dinna dinga kilom lou mun mun a ka din a, ka gehna ding mun a kilom lou lou a ka geh a, ahilou le ka neh dinga kilom lou lou ka neh a, hitobanga mi masanga ka din theina hi ka u jal ahi ti hi tunia ka phondoh nom ahi. Kei dinga ka master ahilou va le ka jilkung hi ka u hi ahi in. Hijeh hin ama hin ka kivopna jat hon set a, la sah jong eina hil a, nun le khan jong eina hil a. Mi hou je, ahilou va le mi ga sah je, ni le gang pi le pu sah ding chan gei ahi. Ka un eina hil ahin. Hitobang chan gei a upha ka ga nei, vangpha kisa mong mong jing in. Tunin, anin a ka ga seidoh kit nom chu ahile, ka u hi tao mi ahi in. Ama hin houin a nilhah set a taona man a jong hi eina pui ji ahin. Ka u in amitlhi long long in ana tao jin. Insung kana genthei uvin, atheng tah a sei dingin mi bukhing du chachan gei a hi hin hoi kana man u ahin. Insung genthei tah a hinkho mang kana hiuvin ka u hi tao mi ahi in, houin in atao jin, amitlhi along jing jin. Chapang ki jeh chun, in taona ga man a Pathen koma ipi sei ding ham jong ka he ji pon. Ama tao chu ka ve jin, amitlhi along chut jing jin. Ka u koma ka geh ji ahin. Kei ka lup nung jong le ama hi alum vah ji pon, atao jong sot tah tah atao jin. Amitlhi chim tut tut in atao jin. Tunia insunga mi banga nei jou vang chu ka hi pouve, hijongle ka neo lai uva ka hinkho man u toh tua ka hinkho man u ka gel a ahile, ahaosa mong mong chu ka hi tauvin. Tunia inchen hichan gei ka phah thei uva, ahilou le ka nao Lulun hin kei ka hi in, mi masanga ka din theina ka u mitlhi ahi ti jong ka seidoh nom in ahi. Tenga ahi jongle, inchen, khosah langa mi nei thangse louva, keiho ding kham bep a tuni chan, tunia, dinmun kaphah thei, ka u mitlhi lona le teng ahile, ka u tao hat vang hi ti tuni a kaphondoh nom hi. Ahin ama hi houbung sungin jong man thei ana hin, kamo sei phat hilouvin houbung mite jousen ahet u ahin. Tin gamsunga dinga jong choir sot tah ana jui ahin. Hitia hi kanu le kapa in jong ana lhathot lhonin, kapa hin ka u hi ati vanga, akhoh lheh vanga, vot akichat ahin. Hijeh a kapa hin la kichu a che teng ahi jongle khatvei bung le ne, a bag ho pua kathah jeng ahin. La NC langa chen ding mun khat min che a jong chu bhara deh neilou jeh a malcha apopi a bhara deh galah a, agaholpi a tia chu asol hin tia chu ana kimanchah sah ji ahin. Hitia hi gamsunga dinga man thei tah ana hi a, khosunga dinga man thei tah ana hin. Tenga ahile, mi het ahi jeh chun ama jong hin mipi het a dan thenga ji nei ding ti hi ana tup jeng ahin. Kei komin asei jin, alhase jin, insung kavet le la kave mo in, kaha vahchan la loi le gol kahao cheh, kahao cheh jingin, dan thenga ji nei ding hi insung kavet la kave mo in ti chun asei jin, ei jong le tu banga lunggel thei jong kihi lai in kalhase jin, kalungna jin ahivang nei le gou, ei nopa kinei a kimu thei ahilou jeh chun, hiti chun kana kihou hon jin aman alhasetna thu ho ana sei jin, mihem in atup jouse chang thei ana hilou jeh chun, ama jong atup penpen dan thenga ana neidoh jou talou ahin, anina a dinga Pathen vahchoi na a, Pathen in talent apeh a, o ho cassette boldoh teitei ding tin, mi ho kom jong ana tao lele leu jingin, kasei khel lou le, kisei khel khel pontin, Molhoi a dinga track hin podoh masat pen a ka u hi ding hin, tulai a phone ho a track kilha jong hilou hin, disc a, DVD khang lai chu ahin. Hitobang chan gei a la jong hi ana got ahin. Cassette semdoh teitei ding ti hi ana got in, ka u lai jong chu kanu le kapa hin akou lhonin, cha adonsah lhonin, hitin koi koi koma tao lele jing jing ka u hi chan gei a hi. Cassette semdoh ding ho ana got peh a ka u hin cassette semdohna dinga an ngol a taona ana man jing in, ahivang atupdoh jou tapon. Hijongle tuni a insung genthei jeh a cassette jong ana semdoh jou talou, dan theng jong ana tupdoh jou talou ahin. Hijongle an ngol a ana taona ho le tengle ana lunggel, ana lungtup pa hi, ama chun aga alo jou talou ahin, tuni a asopite hin aga kahin lo jou ve ti hi kaphongdoh nom in ahi. Hijeh in tunin ka u jong hapat in pangin lang, nanaote, nasopite in hitobanga nang taohatna jal le tenga ahile napanlahna jal a hichan gei kahin phah u ahin, hijeh a chu nang jong tua kona hi nachenna a lungneo louva nataona hi insunga, nadalha insunga dinga nasatah a lolhing ahin, tua najotna insunga athah a nakipat kit ding, taona a nakibulphu kit ding, taona hi hatah a pan nalah ding ahi ti hi ken jong nasopi pa hina jal a kahin tem nom ahin, ka u thil tampi ana gel in, thil tampi ana ngaito in, ana lolhing jou tapon, von le chen jong khompi a chedoh ding jongle mi a kiloh khom lele a ana che ji hin. Kana pona mama jingin. Insung genthei dan le tenga ahile vaichat dan, mi bang kahi jou lou dan hi kasei nom pon. Hijongle khat le ni le kaga sei nom in ka u hi. Insung ding ana gel dan dan hi khatvei hi Molhoi a kon hin kache lhonin, singjol lom ijat ham hin kakipoh lhonin. Hedipi bazar kikai lai ahin. Kajoh lhonin ahile, 150 kacho lhonin. Hiche a hi, cheng 5 5 hin ahom khen in, tia chu cheng 5 a, hitia chu nehthei acho a, 10 a ngathu acho a, chadu acho a, tia chu 10, cheng 5 tia chu 20 a jong kihom khen jou lou a, hitia chu ahop khen a insung thil acho a, kei chu bhujia ho khu einehsah a, cheng 2 man eichohpeh a, aman imacha nelouva eipuidoh jing hin. Hitia chu Genthei tah a hi ana kivop a, ana kijui le tu ahin hichun, nikhat hi ka u hi akap ni lhum hel in. Louva kache hon ahin. Kapa hi Manipur a ache in, ka u dingin khamtang suit ahin order pi in ahile. Hichea ka in chen u chu abang jong um jou lou. Tolbuh mai mai kelcha in dinga jong dei um lou hin ka um nau chu. Hijeh chun, amin seipong katin, ama hin khamtang suit na pan order chu ahung lhungin, nangho kivon dinga akilom poi. Na in chen dan u ahilouva ahile, na umnau toh ivet kah jongle kilom lou ahi. Hia chu ken kakilah ding ahitai ti hin, ka u koma chun aseipeh le ka u chu apet pet chun akap jingin. Ka u chun ahung lhun masanga kona chu asei jing ahin. Ahile, hichea chun louva kache hon a, lou lampi a aseipeh ahin. Sun nilhum in louva chun akap in ahile. Tuni chan hin kalungthim in amang thei pon. Tunin Pathen lungsetna jal in, ama jong, Pathen in phatthei aboh in, ajotnan, ajin jong alungset in, tengle Pathen phattheiboh achang uvin, kitoh tah in insung acheng khom thei uvin, tunin adalha insung mite jong Pathen phattheibohna kachang uvin, tunin Pathen jal in ama jong deibang tah in insung genthei jeh in dan theng ho ana tup doh jou ta hih jongle, tunia khatvei dinga hitobanga kin loupi tah a maicham thumpehna, maicham sempehna le vang thumpehna ho aga kinei thei le. Ken jong tuni hin thilpeh loupi tahtah kabolpeh nom in hijongle, tuni hin anungah laiya ana dei penpen nikhat lhingset, na jong ading banga tong theilouva, amitlhi long puma ana kapi khamtang suit kahin vepeh nom in, kahin vepeh chai tenga hijongle phat hin neocha kaga man nom nalai in, keiho phat sung hijeh chun mipiten jong eina ngaithem uvin lang, batch ho kijou jep hih lai uvin, kanute, kapate, kapalen te ho chun phat ahin man tho diu ahin hijongle, kiphat lam um lheh jongle chomcha kahin man nom nalai in ka un eiga dinpeh intin. Kakipah in, phat kaga man be nom chu adang hipon. Ka u chunga kakipana thu kaga phondoh ahin abanin. Ka u Len, Hatboilhing pa hi, kakipah in. Ama jong hi Muolhoi nom phat sot tah hung um in, tinga ahile ka u toh kichen masang in hung kana kivop lhon in, mi phatah a chu kahet ahin. Pathen jal in tuchan gei in jong ka u alutna hi kum tampi ahitan, cha le nao jong thum jen anei ahitan. Ahivang tuni chan gei a, achunga khut khat vei jong anu khah lou lai ahin. Kakipana ahin, jeh in kalung among in. Nei le gou building in acheng jou pouvin, ahilouva ahile, mi bangin sum le pai, nei le gou ningthing tah in um jou hih jongleu, insung kitoh tah a, odam hiva akihounau pa hi, insung mite jong kalungmong uvin, kalhamong uvin. Jeh in tunin vannoi leiset a hi sum le pai, nei le gou, neh le chen, von le chen, hiche ho a hi lungmonna bukim aumlou ahin. Kilungtoh tah a hinkho man hiche bou hi kipana le lungmonna bukim ahin. Hijeh in Proverb jih pan aseiyin, insunga kinah kibau puma golvah bol sangin kitoh dela an gum neh aphajoi ati ahin. Hijeh chun tunin, ka u Len ahin nang jong, insung miten kalungmonpi nau pen chu, ka u hi mi kho ahin hijongle dot them tah tuni chan gei a, achunga khut lhalou hela hichan nache bang uva hi, maban hinkho a jong, kinah a, kivoh a, kijep a khantouna ding aumpon. Hijeh a hi, kitoh del a hinkho hi iman a, vangset ni hung lhung henlang, hahsat ni hung lhung jongle, kihoutoh del a, kitoh del a hinkho man hi athupi pen ahi ti hi tunin kaga phongdoh nom in, hijeh chun ka u hin, tenga le ka len hi in, dei bang tah in sum le pai, ahilou a le nei le gou, ninglhing tah in nei jou hih jongleu hen, ikipah jing diu, kitoh jing diu, thanom tah a, Philippi bung 4 chang 4 na a, nangho Pakai kipah thanom jing un ati banga chu, insung mite kipah tah a, thanom tah a hinkho iman pouva ahile hiche hinkho sunga dinga ikilungmontopi nau pen ahi jeh a chu, maban asao jo phat hin man na diuva hi, nangni jong kilungto tah a hinkho naman hon ding hi ajona pen tah a Pakai mina kahin tem nom ahi e. Hichan chu ken kaga phat man hin tin, kanu len ahin, kapa len ahin, kapate, kanute ho ahin, ka ute ho ahin, amahon phat hin mang tauvinte, kei ga phat man chan chu hitante, kipah e. Kin le dong hung kigon dan thu ho jong hi, amasapen chun akigondoh dan le thil kingaito dan ho chu ka upa uva konin ngailha in aum tan, hiche ka upa uvin ahin seidoh soh kei tan. Hiche dungjuia chun insung kihou kana nei uva, hitobang thil kaga gon diuva chun, hiche keiho insung kihouna a chu insunga manchah ding kiti jeng le, kin khat chu inei tenga ahile golvah loupi tah chu hijeng hih jongle, insung maicham keu hijeng jongle, adan dungjuia chu themkhat chu ga che ngai dungjuiyin, ahile insung mite chu kaga kihou uvin, houbung ga kou khoma hetsah ding akiti masanga chun, insung kihou khat chu kana nei uve. Ahile hichea chun, hichea hi houbung kipeilut jeng hiche hi, hiche hi maicham kisemna a chu, hiche jong hi ga bol peh jenga lom tah chu ahitan, ahivangin la, hichea hi thil ho jong hi lhacha lama jong chu ana vaigei jet kha jeh uva chu, hiche hi ana ga kinga ahile, sum apai ho hitoh ima chu, thakhat pet chet a chu ga bol ding kiti ahin, ahivang chun ana vaigei jep jeh a tua hi thakhat a kahin boldoh thei u ahi ti chu kahin phondoh ahin, lhasam lheh hin lang hijongle hiche maicham hiltopa le chutenga le hiche sahoi hi, upa pun Pathen min jalin athilha be louvin ihung sanpeh le kipah inte. Jumbo box khat, John Punu Bellum, Chongneiva, Vanu Belkang, Khatsikung, Ningboi, Steel Dekchi, Nempopi, Mizoram, Mizo Cooker, Kimneichong pung khat, Thinning pung khat. Inneite kithopina anchang hin tu ho. Kimlam anchang kei 25. Bepa Lalsiam kei 25. Neikim kei 10. Vava kei 10. Domlam kei 20. Agoma kei som ji di. Tua hi, an kong kipan ding tan. Tuchung conduct pa hi ma hi. Lamkai pu. Lai hile hall sung e. Hai ti ta. Che. Le. Hall in sung tai. Guys, ma ho hile, na lam ho hi ve. Ane ve. Tuina. Guys. Ane ve. Koi hai ma hai. Art boy. Henge chabai. Art boy Lhingten ko se deu tai. Hai ta, hai ta, bye bye ta. Gogon. Bye bye wala. Hung ta langa. Gogon. Chabai.